Tarlumobi ma mula ni panggabean parhorasan. Baen ma gondang mula-mula i, amang. Nunga dibaen ho gondang mula-mula i, amang. Alu-aluhon ma tu Debata Jahowa, asa husomba-somba hami. Baen ma gondang somba-somba i, amang pande nami. Nunga dibaen ho, amang pande nami, gondang somba-somba i. Asa asi ma antong roha ni Tuhanta, asa liat ma hami dipasu-pasu marhite-hite na ro songon portibi on Tondi Parbadiana. Baen ma, amang, gondang liat-liat. Nunga dibaen ho, amang pardoal nami, pardoal na malo, pardoal na pardoal panadabu, na nialap manogot di marua bonari. Amang pande nami. Ala tangkas do huboto hami, asa godang do pasu-pasu dijalo angka situa na torop na huboto hami songon panitia. Alani i, na naeng sipangkeon tu angka na padimun-dimunhon, punguan ni pomparan ni Ompu Raja Nirenggal on. Baen ma jo gondang kalang-kalang. On pe amang, samonang hami maralohon musu, galu maralohon dongan. Asa molo tung adong musu nami, na nianggap hami na so adong i. Baen ma jo gondang simonang-monang i, laos pasada ma tu gondang hasahatan. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.